mosebetsi mo motswana. Amen. Angithi kuthiwa kuyagcwaliswa apostoli. Ore ntate mo mopostoli go le kwa tswana. Amen. Ngicwalisela umfowethu mina lo khona umoya wezokubonga. Ore ntate o tla tlaletsa ngwanesi go le moya o sa motshwana. Ubamba isipili. Ore ntate a rona ntate sepele. Ngokuwenze hafu. Go bona o ile a etsa hafu. Manje umoya ukho. Jalo o re ntate moya o tlo motlama. Amen. Uthi inkosi yesonto ayishayisa into once. O re morena kereke e bethe saluti gate. Kapteni E di kaptein wamasotsha alezimpi. wa masole a lwa dintwa. Kula mabela. Amen. Yena abuye futhi esalute athi ayishayile one. Yena abuya tsiba salutani morena kereke a otlele gate. Uyavuma ukuthi ugcwalisele. Wa rumela go le ntate go tla. O sa tshwarile. Uyavuma sukumani-ke nonke. O re ntate ba dumela ye bana botlhe. Amen. Amen. Jwalo umthetho wabaprofiti. Kuthiwa o ke molayo wa baprofeti. Yes. On salute. Amen. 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 Ugcwaliselele futhi. O re ntate o ile o tla tsa bjano ntane. Amen. Amen. Ngiyabona uNkulunkulu ngabona ngamehlo enyama. O re ntate o liboga modimo o sa bone ka matlhanana. Namhlanje izakheli zishintshe kakhulu. O re ntate ka tsatsi lena zakhele le tshintshile gagolo. Amen. Amen. Kwenzeke zishintshe kakhulu, kwenzeke into oyithandayo shemu ukubutelezi. O re ntate go ile gwa etsega ntho e ratago ntate bothelesi kae. Lento eyenzekile namhlanje hayi leyo uze ngasho ngathi ngawuyasho umthathweni lapha. O re ka ba bolela yago. Ke se o tlhaele. Amen. Amen. Tolo barweko. Amen. Uma ehla phezulu le uzothi izakheli ishintshe kakhulu. Na theoga modimo kwa o tla go Phambili bekhona into eni bakubona ikhulu. a re go na le ntho Inkosi yesonto iphakathi. o Iwela amarobot evalile. sina le robot Evale kubovu kodwa wathi ngokaphelezi a bolela mo la thelese o shitela e fitela gagolo ke so akumanga mama bakuthi talk to abani you alone. o re mme a go makatsena Hayi ubonakele namhlanje. o le ka tsatsi le o bona Evale amarobot. o re ntate di-robot di kwetse Ngathi uyasho ubantu kwashe ngawe yasho kuya la ke khuluma ngayo. o re ntate Golden touch. a re golden touch Bayenzile jabula shenge izakheli namhlanje besenza umhlobo. o re ba etsile Evale amarobot mfana. o re di-robot di kwetse Uyabona sekungapha sekwenze nje. Ha! Ngabona into emhlophe lena ehamba inhlobo yesonto yajika. Yajika yamhlophe lokho kungaziwa. yajika yabake tshweu ka mokgwa e sa Siyabonga zakheli. o re ntate le a leboga zakele o re ntate ile Amen. a Ula mabela. Amen. Ngitshengisile ukuthi umama Khumalo ngambona. o re ntate ni bontshitse gore mmakubalo ni le nga mmona Ngitshengisile ngigcwalisile ukuthi lokho akusho wathi Jameson. ni boletse nnete go seila go se bolela gore Jameson ka jeno go bona Amen. amen Ula mabela. Amen. Ngithe njengoba seJerusalem. tshwana le bako Jerusalem Ababonga uJesu eyinkosi. Abalibuke Jesu. Nathi sonke khona la ezakheli. Nathi masimbo. Bengibhalisa lo. BaseJerusalem uma bebona uJesu. Babe ayikho into ababengayenzi. awuna ntho be ba sa etse Ngoba beyibonile inkanyezi gore Yesu. ba bone naleli ya legodimo Ula mabela. Nami ngigcwalisile ukuthi njengoba baseJerusalem. bino nani le ngatazi utshwanele wa Jerusalem abayile ba bona Amen. Thina kuzo ngoba umuntu ubongiswa ngayo yonke indlela.
Muthi ulibukisa kathina tsotso. Amen. Mina nginibonisa ngokuthi manje lonke ezakheni kusukela namhlanje Wena ubathi bonke zakhela uthoma kathathilena. sizonibongisa sonicelisa Ikhona ukuthi libukisa nibe njengezingilosi lithole limango loyo. thula makubena Kodwa kolo makubekho esasimoya munye ebeli moya ote. esasimoya munye Beli moya ote. manani nje ngisile ukuthi nimoya munye Bilungani bonsitha Sibonile moya. namhlanje. Ngibone kathathilena. amen Amen. sizobongisa ubaba bishop nomama Ore tate toli bukisa tate bisholo ukho konke Motso. okuhle lokubi uJehova akwenza kubo Ten pese. amen bathi okuye okuningi ubona obakhathazile ngaphandle kwezifo kuthula makubena kolo makubekho obakuthokoza ngaphandle kwezifo Sebayile basibonisa kamthelili. bathi bona emveni kokubakhamba ungamakhumana Bari bona mrahu bana kutsamayile makhuma. izimpi abazibona Into sebayile bari kodwa bona. zanqotshwa yini La fenywa ki. iyaphuma amakhumalo athi babheke khona Imona makhuma lo ayile bashebete. thula makubena kolo makubekho okwethu ukusibongisa ukuthi Sabuna kulilibuka. phambili Phambili. baba Phambili ma, phambili phambili dada. baba Phambili ma. phambili mama Phambili ma. phambili mama Phambili ma. phambili mama Phambili ma. thula makubena ukuze lesizukulwane Lesizukulwane sibone into yena. amen ukuthi lento uma uzofuna ukuthi ihlale No yaka thula toyena makubena mu. inhlonipho phambili Tom pokopi. inhlonipho phambili Tom pokopi. nitshengise lokho Libonsise tseo. thula makubena sifisela inhlanhla nathi sifisela inhlanhla Wale tateza ngathi kazi. singadobha la Ukani lunar ka fumana mo. thula makubena ngathi singadobha la Ukani ka fumana mo. thula makubena yebo uJehova unishayela wanishaya Joba ulani hota kodwa lo. kangilathela ngefeni Phela ni lathela lifu. yilo lelisa Lona likhoro ena. amalungisa ngena ngayo Babalukile obakena kayo. amalungisa kanjani Malukisa ke batho ba uthi babya. uJehova uma ngikuthanda Uri Jehova na kurata. thula makubena Uri ngiyakusisinya kya kuchichi. thula makubena uthi ngoba ngiyakuthanda Obana kya kurata. namanje umntwana ototoshwayo Yona belo mwana ora pelwaho. thula makubena umntwana ototoshwayo Mwana ora pelwaho. uyatefa Oh wate. uyaduba lokuduba Owangala lukhuma. kule phela kuumwana wagogo Oh kumwana aku. thula makubena base basho bathi lokhu khule nesanikazi Bali sesi nesafula limuhle. indlela okuketema ngayo Kampo atete makate. thula makubena manje uJehova konke lokho abeneza Jehova sonke sebali yethu benzele benzele ukuthi niqine emsebenzini wakho wayethetha ukuthi nitiye emsebenzini wakho. thula makubena thula makubekho Awusebenzile. yazi uyanibongisa singelutho emhlabeni Ole tatele yalibukisa lisisi. uma ngisho ubaba lokho ekhuluma Na utantata mule. ngathi uThixo into yazi phambili Tata ali mudimu ntho uitsi bapi. amen uthi akazi ukuthi ubaba wethu ubaba Maraguti intona eyibona kweazamgcobe Ule abishop atsibe ukuthi ntata rona tate. kanti uthi sikhulu lesikhundla ubani izimpike nazo Uri belobesi. Tuna sena sibi. phambili Uri mudimu opi. Sibila funeka sinthi unozini unozimpi uyakibe ngoba uma umama khumale eqeda ukunibeka kuzovula basuka izimpi banishanga manje uma Ule wathoma into bali konke kodwa nakho konke Tothe tothe. thula mabena kolo ngabekho uthi kodwa umama wayelokhe kuthiwe nje ukuthandaza Wofela manje nathi bengishoyo Uri ntate sasibulela go. ngiyakhumbula ubaba mayesekupointile Uri ntate na sense ya go pointa. ma uzokhumbula kahle Na uta nagana pi. wagcotshwa uma O ile a tlotsa ke mme. wagcotshwa O ile wa tlotsa. ubaba kwakuyizimisipe elephi into lemacale Le ba le kwa thula mabena kolo ngabekho Go sebelelo. ngikhumbula ngoba umama wathi umamina wathi angenilande Uri ntate ayodwa o gopola hantle mme o ya roma ntate gore a Amen. tlotsa. nagcotshwa Ni le na tlotsa ke mme. ubaba wayele Ntate yena efona nje emafonini Uri ntate yena ba fola fela go le. athi akwenzeka ukulu Ara go yetse sena. ningono zimpi Re, no no li. thula mabena kolo ngabekho Sebelelo.
manje amazwi layo ukuthi mangithi uThixo uwazi kusengane ore ntate manje matsao namanje ke makusuka noma yini le go tloga le ka ba eng thula makwena ulungise ukhona ngangixoxa nomunye ubaba ore ntate ba bolela le ntate mongwe ethi uyazi ukuthi uma ngabe wa se bona nkabe abantu bengakuthanda batho na ba sa go rata ngeke bakuphethe wa keke ba o kgetha thula makwena uthi mina ngani ore ntate ka eng uthi mina ngathi abakuthanda ore a kina ba o rata uyazi angifuni ukukhethwa abantu ore ntate a ke batho go kgethwa ke batho uthi lento engayifuni ore ke ntho uthi yena ngani ore ka uthi umuntu uma ekukhethile ore ntate motho na o kgethile bese kusuka into esukayo bese go tloga na ntho usuyakele Nawuya moyeni. kasekunje Uri noma ngisazi ore le nna bonelo noma ngisazi le nna iponele le nna noma ngisazi kasekunje ka se sa go le kana thula o mabele tlo ba di wathi uma ukhethwe uJehova kana lo kgethola ke jawo uyakuthi manje sekunje uya moya lo se athintana meze nje ari mwana ka manje nina nangu umama ukholo ke nonqoba uri uma sebonakala nakho konke ka se sa go senyegile tsotsotlhe nithi ma ire mme lapho sekunjalo mme go le bjalo thetha noThixo wakho bolela le modimo wa enye gago indoda yasho njalo lebhayi monna o mongwe o ya bolela le yangisho njalo thula Thula mabele mabele. kholo mabekho Amen. yangena yemala epulpet ya kena ema mo pulpit indoda inkulinde monna yo motelela o thula mogolo mabele ayane ya ayane ya kwa ikeliwe nje ukuthi ayinezwi ikupiwa go libele ayane ya kwa thatha ney'nsimbi yayishaya ya se ani disipia di ho yaqeda la yasibona esibuholo thula mabele theyita sasasiphakamisa yaphuma yafa thula ngakusasa awusali thula mabele sekunzima kuyo asisa go mlibima moyo ifika iqaliza kimi ita montana ise mola mombi lithi mina yini tato di ki ikona engibethile ya ubiko manje into engithusa uma ifika lesesesibuyaaaa na fita mo umama wayesongezwe libanda mme a bolela ka lentswe la go hayi toa kanti uye esontweni buya kahle nje ga o batla go kgotlakele ka lekgotleng ye wamthanda sindoda yaphila ngempela o le yaphila hamba lokho engangayazivakashela o le motho lithi thetha noThixo wakho ile bolela le modimo iyayisenza-ke ya se se etsa thula mabele manje nani kamabuzile yabona umama ngokuthi hayi yena khona lolola nani ke kuphela ningahlupheki di sa tshwenyege ningahlupheki di sa tshwenyege thula mabele di nanku sekunzima bangathi uthi se sa go le boima awuyabafuna uma mina zoceba lapha duze kaloya o kabili le bele go tsaba mo kgaofi nawe yena fikile manje loloya o le noya oh ya amasho ofuna ukubonisa o le ke matso a go la tate o la ka tsa thula mabele makgaofi uthixo umthandile modimo di ratile ngifisela inhlanhla ngibuyisela umsebenzi tate o la ka kumawe tsa matlhono thula mabele thula mabekho Otho. uNkulunkulu abe nani nonke abantu basezakheni o di mabedi luna bona yamazi bona nami umama khuma o le ntate wa wake modimo wangixoxela ngelinye ilanga o ile a boa ntate wathi ngelinye ilanga ubaba masango wathi Wathi ntate- kuphi lo mama lo o le ntate Masango. uthi yeyi ngalolo lwanga a re tsatsi leo wakungazathi emhlabeni ngiyahamba o ka di mo lefatsheng ke a tsamaya uthi wathe kuphi lo mama lo kae mme ona uthi bamsuka Bamayebelisa. uthi mayisemile o na setsa uthi ena ubaba wambheka wathi esorayi o le ntate mo sheba ubaba wathi bengihlola amanzi ukuthi asengaka ke tlhola mae bengihlola yendawo yehlola bakithi ile ya tlhola yendawo le tulo ena thula mabena awubheke ukuthi kunjani-ke nalawo manzi o le ntate sheba gore go bjang ka metsi ao amen nangu nomama uzwile ubaba ukuthi wafike egula o tina o tla le ntate o fitlhile ngwana babambishop ngoba wamthathe ewa kanjalo o ile wa motsea kuthiwa into ayifakwe kuvusa umuzi kababa o le ntho e kgwao ka setso se motho into efakele lo mntwana phambele ingqondo motho ona o tlhokomela hawu wena tlhokomela hawu bantu
izulu lina. Kanti ukhona ibonani wena. Ngibuyisela umsebenzi. Ore tata ukhohlisela umsebenzi. Thula makwena. Nami ngithi ningibeke. Ore tata lena le mme. Ngilandele nje kancane. Tata latele kanyana. Landele kancane. Alatele kanyana. Thula makwena. Landele kancane. Alatele Bhekana kanyana. leya ndawo. Kubeya motho. Engatshelwa khona ukuthi uyonika khona abantu amandla. Ayela kupateng kula ufateng Bheka ba. leso sizwe sonke. Kubeya sitshaba seo so. Abantwana Le bana. ezulu. Le dikgoho. Thula makwena. Sibambele. Hore ntate ba tshwarelele. Bambele. Ba tshwarelele. Athi uthi umuthi tsantsela ngwa. Ke o tla dia mo mme. Oi, Hey, hey. vulu bona. O nya mo bona eng? Vulu tsatsa kusundela isondweni yalo. Nya go le sasa ke Kanti ya. wo. Ati kuwe. Hayi. Ah. Angithi masonjalo simvikela ukuthi uzothe uthe. Amen. Amazobonga. Ole ke mantsa o le mo. Nangovuyo. Le o thaba. Thula makwena. Nangovuyo. O di ka thaba. Uyisela umsebenzi kumama. Ole tata o khotlisetsa mosebetsi mo moswana. Yentobeko.